сцена хығырчабыс Ус-Чул аалдаң килген «Тӧӧ кӱлӱктерін». Удурлаңар! Ай-сабызы удурлаңар! Чир чирінде чуртапча тадар чон. Хазиина сағланча. Чылар тахпахчылар ырлапча. Пістің сірер алып киліңер. Изен Ағбан, удурлаңар пісті «Тӧӧ кӱлӱктерін». Кемнер ойнапчалар? Абик, Вадишка, Ванюга. Чох, пістің соперниктерібіс че. Студенттер, гимназисттер. О, тікстенерге кирек. Айланып аххан Тӧӧ суғҷаң, аймах аалларның суғады, Хобай роднаң сыххан Иван, алыптарға чиде тӱстім. Толғалып аххан Тӧӧ суғҷаң, аймах палыхтар ӧскірче. Тӧӧ чирінең килген позым, тахпахтап пирдім чоныма. Ика! Хайди полдың, Ваня? А, нервничать полыстым. Ус-Чул, Асхыс, автобустар. О, кӧрбеем, ууҷа, одырыңар. Ууҷа, сірер зе одырчазар. Анаң че, син дее одырчазың, а ууҷаның арза турча, чадып алары килче. Школа туалетінде кӧрініс алнында. Мин ам тоғыс класста ӱгренчем, тігі Ванька мос малды піди, піди ис пирем. Чох, тигбе мағаа. Хайди тигбес? Прай школаны пір холда тударға сағынчазың, пір дее кізіні чоғыспассың. Чарабас, мин іди паза полбассым. Орта, хорыхла прайзы минең. Алло? Е, мама. Арғар суғым же. Азыным же. Чоғыстың ӱстӱнде кискем же. Троллейбустаң чӧрерге ӱгренче. Че, тыңла, чалғыраң. Са, кӧрзе, кӧрзе. Кизінде пір дее кізі тудынминча. Амах, амах, сахта. Тохтат! Кӧрдің бе? Каша хайдағ парды. Че, чалғыраң. Амах, амах, сахта. Кӧрзең, ана кем-то орайына чӱгӱрче. Амах, амах, сахта. Чіп, іс, іс, чіп, чіп. Границада. Паспорт. Китаец? Китаец, китаец. Оларның суын пир. Э, сірерні тадарларны ондағ андайның ба? Аалҷыларны удурлирға. Чох, хайдағ-да мындағ китаец мин айфоным чыған, саңай ла одырлап парча. Ай-яй-яй-яй-яй, мин тадарзым. Ай-яй-яй-яй-яй, мин тадарзым. Ига! Тӧӧ кӱлӱктері. Хандыра троллейбуста чӧрчелер.